taṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce dhammaddharānaṃ uḷokayamha atha pajāpati, sā devarājassa dhajaggaṃ ulokayatha pajāpati, sā hi vo devarājassa dhajaggaṃ ulokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃvāhaṃ piṭṭhā taṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce pajāpati, sā devarājassa dhajaggaṃ ulokayatha atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ulokayatha, varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ulokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃvā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ulokayatha atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ulokayatha, īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ulokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃvā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devakāmidhassa dhajaggaṃ ulokayataṃ pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ulokayataṃ varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ulokayataṃ īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ulokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃvā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyethāpi no pe pahīyetha, taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devakāmido avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno